hita saluhutna. Songon i ma nang di hamu amangborunami Raja Sitanggang. Gabe tulang. Nuaeng sahat ma tu hami partingkian di hami hulahulamu na laho pasahat hata pasu tu bere dohot tu borunami. Alai ala ro do dongan tubunami sahuta, parjolo ma pasahat hami partingkian ma tu hamu bona hasuhuton. Mauliate. Molo adong pariban ni anak ni pariban ni na Jasper na hinan, tu jolo ma hamu dohot angka berengku mandok hata tu marabang maradek, sahalak ma hamu utusan. Perwakilan ma hamu boru bere. Tu jolo ma hamu sada mandok hata. Asa tanda hamu na hudapothon di Batam on. Mau minum? Minum? Ise ma hamu, sada ma hamu, sada. Oh, bere ma taho. Oke. Mauliate tulang. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Na hutopot hami dison, i ma di angka bapanami na songon i boru i ma Sitanggang. Ia molo au tutu anak ni pariban ni manang marhamanguda ma au tu amanguda si Hasber. Jadi on ma tutu di gokhon dohot joujou na pinasahatmuna tu hami angka tulang, mangihut ma hami angka berena dison saluhutna, na marlas ni roha tutu hamu di naung manjalo pasupasu parbagason ma angginami dison sian joro ni Tuhanta i. Laos songon i pasimpulhon angka adat na gok, i ma na tutu angka na tahalashon, marlas ni roha ma tutu keluarga na songon i sian hami sude na mangihuthon angka tulang. Nang songon i di udanami, uda, jadi las ma roham, bertamba-tamba semangat ma udangku. Nga bertahap-tahap ma na las ni roha, anggiat mangihut si Hasber, mangihut ma si Ella. Nang songon i pahompu, tibu ma dipasahat Tuhan di anggingku dison. Tu angka tu joloan on, tamba ma tutu marsangap ma Tuhanta marhite las ni rohanta, uda. Songon i ma di si buat adik hami si Willy. Semua punya proses ya, Dek, ya. Dan juga Dek boru Tinjak, boru Tinjak. Jadi semua punya proses. Aku sangat bangga samamu. Tetapi apapun itu, di dalam proses ini ada yang kurang lebih, itu menjadi modal kita ke depannya. Yakinlah, yakin. Dan semua beragam, semua orang berbagai macam tantangan. Tantangan itu pasti tidak satu. Dan saya sangat bangga dengan dirimu. Dan kami hanya mensupport lewat doa, walaupun kita abang adik lebih dekat, dan kita dan kami sangat bersyukur kepada Tuhan dan juga di hamu tutu angka dongan tubu ni bapanami dison na mangulahon angka ulaon on, mulai angka persiapan, i ma na huhalashon hami, boi do tutu marture ulaon on dipatupa hamu marhite pasupasu ni Tuhanta. Sahali nai dohononnami sian anak ni udana on na marpariban, mauliate godang ma hupasahat hami di hamu saluhutna na mardongan tubu. Jadi songon on ma na boi hupasahat di adekku, boi dope hita sharing-sharing kita ke depannya, tetapi ini sudah terlewati dengan sukses. Saya yakin, karena semua kesuksesan ini adalah berkat dari Tuhan. Ya, Dek, ya. Jadi songon i ma las mangihut ma na sian hami, on ma sada hata hami sian boru na mangihuthon angka tulangnami. Mauliate di hita saluhutna, horas. Mauliate. Jadi songon i ma ala adong do apala tulang sitangkas na ro sian huta, songon pasahat hami ma partingkian. Jadi hami ma annon, alana hamu do na sipangido tubu, hami sipailudun do hami na di Batam, parjolo ma hamu pasahathon hata na uli, hata pasupasu tu berenta dohot tu borunta. Partingkian hupasahat hami ma tu hamu. Mauliate ma di hamu angka dongan tubungku na adong di Batam. Angka boru, dokkon ma saotik. Dokkon ma saotik. Isokko, isokko, dongani angka boru. On ma angka borungku. Ati bulawa abang i. Mandok hata jo imana tu apala berena on. Boru Panggabean do au i. Terima kasihlah sama Tuhan. Inilah kami nantulang. Datang kami nantulangmu ya. Kami sangat sedih. Selama hari itu kami sangat sedih. Tapi sekarang kita udah marlas roha hita, sudah mangalap boru. Jadi terima kasihlah sama Tuhan. Mudah-mudahanlah dapat na sinangkap ni rohamuna. Selama marlas ni roha ma hita tu joloan on. Sai dipasupasu Tuhan ma hita sude, dilehon hahipason. Tarlumobi tu amang ate. Amang, sehat nama amang. Nga marlas ni roha amang. Nga ro parumaenmu. Tamba sehat ma amang ya. Terima kasihlah sama Tuhan. Mudah-mudahan si Hasber. Itulah permintaan kami. Mudah-mudahan harus cepat ya Hasber, biar tambah sehat bapak ini. Si Ella lagi ya. Cepatlah Ella. Apalagi mau ditunggu-tunggu, mau ke situnya semua ya. Ya, terima kasihlah sama Tuhan. Sehatlah kita semua. Mauliate ma di Tuhanta. Itulah. Jadi mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita. Di bagasan sadari on marlas ni roha hita saluhutna. Biarpun adong di angka ungut-ungut ni bagasan rohanta, alai diloas Tuhan do hita, dilehon do parlangitan tu hita. Jala ni hudokkon las ni rohanta i lae, sai anggiat ma humatop malum di angka parsahitonmu. Asa dohononku ma tu hamu. Andor hatiti ma togu-togu ni lombu, andor hadumpang ma togu-togu ni lombu, andor hatiti ma togu-togu ni horbo. Sai pengpeng matua ma ho lae. Pairing-iring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu. Jala dohononku do tu berengku na dua nai. Si Hasber dohot si Wella, sai mandok pe tu hata tu hamu. Sai anggiat ma marsijouan tondimuna, ni on tu anggim on, tu ibotom on, mangkirap sian na dao, manjou sian na dolok. Asa tumibu hamu, dapotan rongkap ate. Berena, Hasber, kau anak siabangan. Biarpun adek yang mendahulukan, ya, kamu harus ikhlas ya, Mang, ya. Berdoa kamu. Biar bisa diberikan Tuhan nanti apa yang jodohmu, kalau bisa, ya, kawan seiman lah ya, Mang, ya. Jadi dohononku ma tu hamu na dua, si Willy nang si Eni ate. Tadi udah saya bilang sebetulnya. Kamu udah keterima kamu jadi orang Batak, marga boru Tinjak. Boru Tinjak lah kamu sekarang. Tapi kalau datang kamu ke rumah Manullang, boru Manullang kalau kau ya. Ya. Nah, ingat apa, Willy, ajari. Ndak ada keluarga siapa pun dia yang berbahagia, tak ada itu. Pasti ada tantangan. Tengok mertuamu, mulai hari ini udah sah, ya. Jadi makanya harus ada pikiran kita melebar. Banyak kekurangan. Kekurangan si Willy, ya, nomilah. Kekurangan si apa? Si Eni, dinaungi juga. Jadi itu makanya dibilang orang, kita mau membuka rumah tangga, keluarga yang berbahagia. Jadilah keluarga berbahagia. Yang meniru tidak ada. Siapa yang meniru kalian? Masih di bawah kami, ya kan? Nah, gitu. Jadi, jadilah keluarga yang berbahagia. Kalau ditiru orang belum bisa. Tapi yang kubilang tulang, ya, sayangilah di kekurangannya. Begitu juga si Eni, sayangilah di kekurangan si Willy. Biar bisa kalian satu, ya. Tidak bisa cerai, diceraikan oleh yang hidup. Harus Tuhan yang memanggil, ya. Ya, oke. Terima kasihlah. Dangka ni arirang ma. Na peak di tonga ni onan, eh. Na peak di tonga ni onan, toho di rondang ni bulan. Badanmuna so sirang, tondimu masigomgomon, jala dipasupasu Tuhan. Ima tutu. Enak katanya apa? Salak Bali. Pernah kau makan tuh? Ndak kan? Jarang. Enak juga lagi salak Sidimpuan. Permintaan kita semua sama Bapak. Lahirlah anak laki-laki, anak pertama, yang kedua perempuan. Ima tutu. Alu siamu antong. Au karang-karang i. Jadi songon i ma, molo tung pasahat ulos pe hami annon, sahat ma solu tinogu tu Tigaras, toho do rondang ni bulan, molo dipasahat hami annon ulos on, sahat ma hamu, leleng ma hamu ras-ras, jala dipasupasu Tuhan. Jala hupasahat ma tu dongan tubungku na adong di dumi on. Jadi, songon i ma di hita na mardongan tubu Manullang si Raja Oloan. Boha, di ise ma hita na mangkatahon? Manang bulung ni dangkana ma bulung ni rantingna, hata ni hahana ma hata ni anggina, boha di hita na marhahamaranggi, na mardongan tubu Manullang si Raja Oloan? Gabe ma. Jadi songon i ma di hamu amangborunami, Raja Sitanggang, nang songon i anggi parhundulnami Raja Sitinjak. Dison di las ni rohanta ro do hami songon tulang ni berenami. Artina disi sisada boru ma hita di hamu raja, anggi parhundulnami Raja Sitinjak. Dison di las ni rohanta, di naung manjalo pasupasu parbogason berenami dohot borunta sian bagas joro ni Tuhanta i marhite naposona. Tangiangnami ma antong tu Tuhanta i, sai siganjang umur ma hamu laenami, nang songon i ampara parhundulnami. Asa tong boi hita marlas ni roha paihutihut pardalanan ni parsaripeon ni bere dohot borunta on. Dison adong huboan hami songon parbue ni holangnami. I ma ulos na ganjang. Unang ma dibereng hamu amangboru dohot di hamu anggi parhundulnami, alai bereng hamu ma di tangiangnami. Asa siganjang umur ma hamu di paranak dohot parboru, denggan hamu mariaia di na paihutihut parrumatanggaon ni bere dohot borunta on. I ma na boi tarpasahat hami tu hamu suhut paranak dohot parboru. Tu hamu berenami. Tu berenami si Willy dohot boru kami. Selamat berbahagia ya, Amang, ya. Di sini kami datang dari tulangmu. Berceria, marlas ni roha di undangan na pinasahat ni bapa tu hami sebagai tulangmi, ya. Jadi tangiangnami ma tu ho bere dohot tu borunami. Anggiat ma sai hatop ma dijalo Tuhan aha na sinangkapan ni rohamu di bagasan parrumatanggaonmu. Jala dohononnami do tu hamu bere, semoga keluarga yang kau dalamin hari ini, semoga keluarga yang takut akan Tuhan. Artinya di situ, buatlah ayat-ayat yang dari gereja tadi untuk dasar dalam perjalanan rumah tanggamu. Asa dohononnami ma tu ho bere. Dangka ni arirang ma na peak di bona ni onan. Badanmuna ma na so jadi sirang, tondimuna ma na tongtong marsigomgom. Asa sahat-sahat ni solu ma ni togu tu Tigaras, sahat ma i tu parhorasan. Jadi sahat ma berengku dohot borunami, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan, digomgomi Tuhan. Songon i ma na boi tarpasahat hami tu hamu amangborunami dohot anggi parhundulnami Raja Sitinjak. Partingkian on pe hupasahat hami ma tu hamu. Jadi mauliate ma raja ni hulahula, tulang na burju. Nunga marliat gabe marliat horas angka hata na uli hujalo hami. Lumobi ma sian hamu hulahulanami Raja i Manullang, rajanami Raja Bolon. Nian ndang dohonon ala na sibahenon gabe so sundat pasahaton angka holong ni roha manang somba ni uhum. Alai rajanami, na mangkilala do tong hami. Lumobi ma hamu hulahulanami Raja i Manullang, tangkas do diboto hamu amangborumu, i pargellengonmu, beremuna on. Alani rajanami, molo tung pe di tingki na pasahat ulos i hamu, hujalo hami marhite las ni rohanami. Palashon rohamu saluhutna raja ni hulahulanami. Asa dapot songon hata na matua na mandokkon, ndang sundat pudun na so sangkot jadi palia. Ndang sundat pasahatonnami somba ni uhum tu hamu raja ni hulahula nami Raja i Manullang, nata pe na so sadia. Molo tung songon i pe annon raja nami na boi pasahat hami, pasonangkon, palashon roha ni raja i. Asa titip ma sitopa golanggolang taparokna. Otik so sadia na sombakhon hami raja nami. Amanta Debata ma antong manggohi pasupasuna. Sidok boti ma hami raja nami. Mauliate ma di hamu raja ni amangboru nami. Molo tung songon dia pe pambahenanmu, dohonon nami do, horas ma di hami na manjalo, lam tu gandana ma di hamu na mangalean. Emma tutu raja nami.